Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30 ũmũnthĩ nĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 16, mwai nĩ wa 8, na mwaka nĩ wa 2025, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Tũnamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nĩ na ĩkũlyo ya mũthenya. Nũũ ũla ũkwona aĩlĩte kũkĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ya ũlei kũkitĩa ũsumbĩ 2027? Nũũ ũla ũkwona aĩlĩte kwosa kĩvevelo kya kũkitĩa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027? Tũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Tũma ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 nĩ kana ũtũtavye kĩtumi kyaku kya kũweta mũndũ ũla ũkwona aĩlĩte kwosa kĩvevelo kya ũsakũani kana ũsumbĩ wa 2027 nthĩnĩ wa 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Eka ĩndĩ tũnengelelye maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Profesa Kindiki kũkũlya ũlei weke ũtee ya Akenya wia na vandũ vake kũmanenga agenda syoo. Profesa Nzioki kũvũthĩĩsya ĩseso ya kũkĩlya mwaitũ kĩũkwati, ayasya mayaaĩsa ũvikĩwa nĩ ilovia ii. Ũlũsani kũwetekana ta kĩsiĩi kĩnene nthĩnĩ wa mwĩana wa mũtiũko vaa Kenya. Na ũvungũlu wa mũuo kwĩkinya sokonĩ wa kwa Mwaũra, atandĩthya maitũlĩlwa nduka syoo. Vilingi wa maũvoo. Twĩlika nthĩnĩ wa vilingi, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwendekethya ũlei kũeka kũtĩsya ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩũteti, aimakũlya manengane agenda syoo sya kĩũteti. Aineena ĩsesonĩ ya Empowerment kũũya kauntinĩ ya Baringo, nĩwamũkathĩa President William Ruto, ayasya kana ũteti ndũkatonyana, kana ũlei ndũkatonyana na ũteti wake ĩvindanĩ ya ũteti yavika, aikũlya ĩngĩ Akenya mathingĩlĩĩle mũuo ĩvindanĩ yĩu yavika. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Fire si fire. Tuendelee, tusiendelee? Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwakũlya ateti ngalĩko ya ũlei maeke kũthooesya Kenya wia, na vandũ vake kũtavya kĩla mavangĩte kũmeka kethĩwa makosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Mimi sijasema watu wasikosoe serikali. Ule hakubaliani na serikali, aseme hakubaliani. Yeah. Yeah. Sasa kama unapigana na William Ruto, we enda tafuta sera bwana. Go and look for your agenda, uende uuze. Na hii kibarua sio rahisi vile mnafikiria. Ati ukienda hapo outside your home hapo upigiwe makofi na watu wawili, unafikiri unaweza beba hii Kenya. This is a complex society called Kenya. Inahitaji akili, maarifa, inahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu na maombi, inahitaji patience, inahitaji mambo mingi. Sio wakora tu, utoke kwako mtu mkora tu alafu, hapana, no. Aineena ĩsesonĩ ya kũkwata mbau makundi kũũya Marigat kaũndĩnĩ ya Baringo, Kindiki nĩwakathĩĩe ũteti wa Mũsumbĩ William Ruto, ayasya yĩla ĩvinda ya ũteti yĩkavika, ala me ngalĩko ya ũlei maikatonyana nake. Mimi nimewaambia juzi nikiwa pale Tiaty, niliwaambia wale hawajui William Ruto. Hawamjui. Na hawamjui vizuri, na kama walimuona, walimuona usiku. Hawamwelewi. Unajua huyu William Ruto bado hajagurumisha gari yake ya campaign. Bado hajapiga start gari yake ya campaign. Bado hajapiga race gari yake ya campaign. Wakati saa hii ako busy, ako kazini kufanya hii mambo nimesema. Wacha kampeni itanwe, William Ruto atoe suti, aingie kwa kiwanja kuomba kura. Hao watu wataona fire. Kavindanĩ kau, Kindiki nĩwakũlya nĩ kenda Kenya vethĩwe na ũteti wa mũuo, kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyasonga na mbee na kwaĩlya kwa nzyawa sya oyu na nzyawa syũkĩte. Mambo ya kutumia vijana kuleta fujo na maafa na kwenda kuumiza uchumi wa taifa kutumia vita na fujo, we will not accept. We cannot allow political extremists trying to use violence to intimidate the public and push their way into leadership using violence is not acceptable. Hatutakubali. Hii Kenya ni ya sisi zote, sio ya mtu binafsi mmoja ama wawili. And this country must be peaceful and sustainable, not just for ourselves, even for our children and even the unborn who will come many centuries after us. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Profesa Joseph Nzioki nĩwatũla mũtĩ ĩseso yĩla yĩtwaĩĩw'e ya kũany'a ilovia sya kũkĩlya ikundi sya mwaitũ kũũya Masinga, ayasya kana iyaaĩsa kũmavikĩa ala maathiwe. Nĩwaelesya kana nthĩ ya Kenya yenda atongoi mateũvithany'a syĩndũ na mena ũima, o na yĩla matwĩe kwĩw'ana mĩsinginĩ ya kĩ-ũteti. Aithingĩlĩĩla kana we na ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti nĩmeũsukumĩĩa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Aimũkathĩĩa Wavinya kwĩthĩwa e mũtongoi ũte na wia na kũmatũla mũtĩ atongoi ala meũthũkũma kwĩanĩsya mawendi moo ene. Ben Musawe na maũvoo. Aineenea kũũya Kangonde Masinga kavindanĩ kala ekomanĩte na ene nthĩ kĩvathũkany'o, Profesa Nzioki nĩwookĩlya ũkayo kumana na ĩseso ĩla ĩnatwaiwe vaa Masinga ya kũnengana ilovia kwa amwaitũ myeinĩ mĩthelu. Aiweta mbesa ithi ta itaavikĩa amwaitũ aya o na kũvikĩa ũmũnthĩ. Na nasyoka namwĩa ĩ, kĩndũ kĩĩ ũkwĩka kya andũ makatindaa kũu malĩsĩte ndeke, matwaĩaa amwaitũ mbesa na milioni 7 syaumw'a, maisemba, maithi, mailea ũmanenga, nĩ kĩthũku. Ĩndĩ kana nĩnaneenie naĩ. Na namba ũmwĩa ũũ wa vaa kwakwa Masinga nũnakũnie kyu, nĩmwonie mbesa syenyu sya empowerment. Ĩ, na no ũkwĩsa ũmũnene ngũmũatĩĩa nĩ kenda nĩ make sure nĩweeka ata, nĩwamũnenga. Nĩwakwatya. O ĩngĩ Nzioki nĩwathingĩlĩĩla vata wa atongoi mena ũima na mena mesilya mavingũku, ala matonya kũsũanĩa na atongoi onthe ũvathũkanu na mĩlengo yoo ya kĩũteti. Nĩmũkwenda mũtongoi ũtonya kũthi mesanĩ, ti mũtongoi ũkwasya ndekala mesanĩ na atongoi meva. Ti lasima wĩthe ũyĩ agree na mũndũ nĩ kenda mwĩkale mesanĩ, lakini ve kĩndũ kĩtawa maturity katika leadership. Nĩmwĩsĩ maturity ĩ kyaũ? Ũima. Ti ũvĩsĩ. Nĩwĩsĩ no ũkwona mũndũ e myaka labda 50 kana o 55, lakini wĩthĩa no kĩvĩsĩ. No ngwatĩtye? Ĩ, kwoou ũtongoi nĩwenda kĩndũ kĩtawa maturity, ũima. Wĩsa ĩthĩa ona kenda nĩ mũũ disagree na mũndũ. Kenda nĩ ta, nĩ Kilonzi. Kyalo. Ĩ, ũkesa kwĩthĩa Kyalo, ĩ, ti lazima wĩnthe wĩ ndũũ mũno na Nzambe, lakini kĩũmaanisha mũinywa chai, mũkaneenea issues sya maendeeo. Nĩmũngwatĩtye? Lakini kwĩ andũ atongoi mũinyuva, lakini wĩsa nĩ ivĩsĩ, ikwĩlũ sya ndĩa. Wĩsa ĩthĩa mũndũ ũsu asya, "Ndiĩkala nthĩ na ngania." Naku wamwĩie ndũkekale nthĩ na kyaũ? Na mũndũ ũya mũke mũtwakĩe kĩsio na tũyĩendeea na maendeeo. Na myaka 5, vaikĩlwa mana, dash. Yo mũndũ ũsu wĩ wake? Ĩ? Nĩ wake na nũĩvawa? Ĩ? Ĩ, na ndwaĩle kwĩvana special. Ũkesa kwĩthĩa ĩ, aĩ katũka andũ 20. Na ũu ũmwe ũkesa ĩthĩa aĩ andũ aya ndiũmenda, lakini kwesa ĩtanĩwa mbesa, tũikwona ũkuĩkĩte kakovila. Ĩũlũ wa ũteti wa ĩũlũ, Nzioki nĩwaathana kũmũkwata Kalonzo Musyoka mbau. Aiweta we na ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ta mena ũtonyi wa kũĩkĩĩthya ndongoi ĩno nĩyoosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027, ũvathũkanu na atongoi ala angĩ ũkũweta ta mena mawendi moo mbene. Aũme angĩ onthe mendaa mayenda ĩkwatĩla ĩkoti ya Kalonzo makwate kyo. Na maimanya wĩthelela kũla wĩkara, wĩthelela. I know them. I know them. Mũndũ ũla ũngĩ ũtonya ĩtĩsya Kalonzo kula, no Wavinya weka, angĩ mũkasokengwa ĩ mũndũ. Katika andũ ala ma Kalonzo, mũndũ ũla ũtonya ĩtĩsya Kalonzo kula kenda no kyaũ, no we wĩ na ũũme, nĩ kĩveti, nĩ kĩũnjasiri. Kĩũnjasiri. No we ũtonya ũmwĩtĩsya kula. Lakini andũ angĩ ũw'a mailonza kũũ, ũkai ũkamwia mesanĩ, ũkamwĩa mesa nĩ na Gachagua no mwĩa support Kalonzo wona uma. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Kangonde Masinga, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩlekany'a na maũvoo asu, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakanie ũtongoi wa President Ruto vamwe na atandĩthya anene maikathoosye kana kũthooa kambuni wa Kenya Pipeline. Aineenea Chuka kauntinĩ ya Meru, Kalonzo nĩwaelesya kana mũvango wa kũthoosya kambuni ũsu ũkatĩĩwe nĩ ũtongoi wĩna mũvango wa kũthoosya nthĩ ya Kenya. Ayelesya ona kweethĩwa na ũtwi wa koti, ũtongoi ũla wũkĩte ũkavanga kũtũngĩwa kambuni ũsu. Nake mũnini wa mũtongoi wa ala anini mbungenĩ nene, Robert Mbũĩ, ũla eatanĩte na Kalonzo, nĩumbũla kana Kalonzo vamwe na Ũlei nĩmo maũngamisye kũthoow'a kwa kĩwanza kya ndeke kya JKIA kwĩ kambuni wa Adani. Stephen Mweme na maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakanie silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto ĩũlũ wa kwenda kũthoosya kambuni wa mauta vaa Kenya wa Kenya Pipeline Company, ayasya ĩseso yĩĩ ĩtwaiwe ũvathũkanu na mĩao. We want to tell any investor, because kutoka sasa kwenda uchaguzi unaokuja in 2027 ni 1 year na miezi 11. Ukijaribu kununua mali ya umma kwa njia isiyoeleweka bila parliamentary oversight proper, because hiyo yenu, Robert, ya Tuesday is not proper. First of all, mahakama imetoa a court order. You cannot even begin to discuss it on Tuesday. Itakuwa ni kinyume cha katiba, itakuwa imeharibu sheria nchi hii, and Chief Justice mwenyewe aliongea juu ya mambo haya na wale wengine, na judges wengine. So we need our country to be a country kwanza under God and chini ya ulinzi wa katiba. Aineenea kũya Chuka, kauntinĩ ya Meru, Kalonzo ĩngĩ nĩwakũlya silikalĩ kwĩkĩa mĩtalatala myaĩlu ya kũĩva ala maisye mathayũ maandamanonĩ ma mũika wa Gen Z. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũĩ, ũla eandamanĩte nake ndambũkanĩ ĩĩ, vala wakũlya Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ asũvĩe amũika ma Kenya. Na jana akaja Professor Makau ambaye ameteuliwa na Raila na Ruto kujaribu kulipa gharama ya wale watoto waliuawa. Ni wengi. Tangu 2017, hata mjumbe huyu anaitwa Mbũĩ, huyu mwenzako huyu. Unajua baba Raila alikuwa anasema, "Tutaelekea Canaan." Hatukufika Canaan. Yaani, mambo ya siasa ya Kenya ni ya ajabu. Alipokelewa, alikuja kama vile Gachagua anakuja next week. Raila kurudi sijui kutoka wapi, kutoka airport mpaka Uhuru Park, vita, bunduki, tear gas. Mpaka huyu mjumbe wa Kathiani akavunjika mguu. Akasema aliumwa na mamba, ndio hakufika mto wa Jordan. Unajua kabla ya kufika Canaan unavuka Jordan. Sasa huko Jordan, Raila alisema kulikuwa mamba imejaa, huyu aliumwa mguu. I hope they are going to compensate mheshimiwa member for Kathiani. Your Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nakuomba, ukipata nafasi ya kushikilia nchi, tafadhali tuchungie watoto wetu. Watoto wamehangaika, watoto wameumia. And I know you had a good plan when you were vice president ukiwa na Mwai Kibaki. Because not only did you bring free education, you also came up with Vision 2030. Ndio wakimaliza shule wapate kazi. Sasa hiyo Vision 2030 ilipotelea sijui wapi, ndio unaona watoto wanamaliza shule wanahangaika. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwavũthĩĩsye mũũngamo wa kyama kya ODM ungu wa mũtongoi wakyo Raila Odinga, kĩla ũkwasya kĩ na kũũ kũmwe silikalĩnĩ na kũũ kũngĩ ngalĩkonĩ ya ũlei. Lakini hii tabia ya ODM, mguu mmoja iko upinzani, mguu ingine iko kwa Ruto. Waamue sasa. Nasikia wameitwa on Monday for a joint parliamentary group meeting. Nimesema wakifanya hivyo, huyu Mheshimiwa Robert Mbui is a deputy minority leader kulingana na kikatiba. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Ene nthĩ sub-kauntinĩ ya Changamwe, kauntinĩ ya Mombasa, nĩmatetaa kwa kũtiwa ĩtina maũndũnĩ ma kĩũtongoi na maendeeo nĩ silikalĩ ya kaunti ĩsu. Ene nthĩ aa matongoew'e nĩ patron wa mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ sya kĩsũanĩ, Isaac Mũtukũ Malila, nĩmaweta kana ene nthĩ kĩsionĩ kĩu na ala aingĩ nĩ Akamba mayĩthĩĩtwe maitambũwa nĩ silikalĩ ya kaunti ĩsu. Kavindanĩ kau mayasya kana ũlũsani katĩ wa atongoi ma kĩũteti nĩw'o ũtumĩte maendeeo malea ũkwatĩkana isionĩ. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aneena na andĩki ma maũvoo, ene nthĩ sub-kauntinĩ ĩsu ya Changamwe nĩmalalamĩkĩa vanene kũtiwa ĩtina kĩ-maendeeo nĩ silikalĩ ya kaunti ĩsu, na ĩla yooliwe nĩmo na ĩtina wa kũmũsakũa ngavana ũla wĩ kĩvĩlanĩ, Abdulswamad Sharif Nassir. Wĩto wakwa kwa silikalĩ yitũ ya kaunti ya Mombasa nĩ ngavana, andũ ala ũtũmĩte kũu isionĩ, ithyĩ tũtimonaa. Labda yu matũme ĩngĩ, nĩtũũtũnga livoti ĩtũmonie. Ĩndĩ ithyĩ tũyaamona kuma walika myaka 5 yũkĩte ũthela. Tũyonaa o na ũmwe. Yu tũtũme yu nĩtũũtũnga livoti. Ene nthĩ aa nĩmakũlya atongoi mavikĩe kwĩyumĩlya na kũmathũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, vala moko nĩ ũlũsani na kwĩthĩwa new'o ũtũngĩte maendeeo ĩtina isionĩ. Wathi katika uajiri woo, vaa wĩthaa wĩ ta kĩpendeleo kingĩ. O na katika kũaanĩa kwa bursary, maanasya naĩ. Kĩla kĩndũ nĩ, na kĩla tũthĩnĩkĩaa vaa mũno nĩ kwĩtha ũngavana nĩwoosie tũthesi. Tũthesi tũla tũmwasyaa maũndũ nĩ maseo. But I can tell you, governor, nĩũtavya governor, you are naked. I can tell you, you are naked. Those who are advising, they are advising wrongly. Na wĩmanya o na ĩvinda ĩte yendu. Nũndũ wa vũa ngũĩ, wĩthĩa wĩ nza ta kyoa. Kyoa wakyona kyoa ĩvinda ya thano, nũesa kwona kyoa thano. Nũndũ kĩla ũtevũa ngũa nakyo ndũkĩsĩ. Tamba ĩno ti ya kũu Changamwe ti ĩngĩ mũno, lakini akila sya mwana kwĩtha ena tũthesi, tũ advisors, mamũadvisia mekw'o. Na matindaa mahotelinĩ mena mavumbo ma mũnyũlũ maasa, mayĩsaa syĩndũ, maivũna. Mayĩkaa andũ aa angĩ mathĩnĩe kũ. Shindwe katika jina la Yesu. Kavindanĩ kau yu, nĩmamakũlya ene nthĩ maikaetĩkĩle kũmatũnga ivĩlanĩ atongoi ala makonetw'e na syĩko sya ũlũsani na ala matethĩĩtwe maimũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Kwoou kĩla tũkwasya mabunge ala me na corruption maĩle kũtwawa kotinĩ makovwa kĩndũ kya mbee. Maĩle ũvingũa makesi. Na vaĩle kwĩthwa ve na audit ya mbesa ila syaumiw'e nĩ serikali versus kĩla makũnĩte. Ũkethĩa kethwa anengwe 150 million. What have you done 150 million? Kĩkona 1 million ilifanya hii. One, mpaka zithele. Wĩthĩe kĩla kĩndũ kĩka good accountability, which is not there. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa ũtambanĩtye naitũ. Na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩ, nũũ ũkwona aĩlĩte kũkĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ya ũlei kũkitĩa ũsumbĩ 2027? Nũũ ũkwona aĩlĩte kũkĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ya ũlei kũkitĩa ũsumbĩ 2027? Na ĩndĩ nĩngwona andũ nĩmatũma mosũngĩo maw'o. Na ĩndĩ ve mũndũ ũkwĩta Gladys Chule kuma Athi River Slaughter easya kana ũtongoi wa Kenya, Kalonzo nũtoetye 2027. Mũndũ ũngĩ akasya kana mũndũ no Kalonzo, Kasongo no tũmwĩnũkisye. Na ĩndĩ wa mũthya asya kana Kalonzo tosha. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye. Ũtanu wa mũĩmi nĩ kũtheka mbaka ĩkũmbĩnĩ na ũyĩkĩa mbeũ mũthanganĩ wĩthaa wĩ na wĩkwatyo. Nĩkwasakũaniwe, nĩtwasakũie, yĩĩ, atongoi thanthatũ kuma nthĩ mbaka ũla wĩ ĩũlũ. Kwĩ amwe maitũ makwatĩte yĩana ĩũlũ wa yĩngĩ, ĩndĩ angĩ ndeto syoo nĩsiũvithwa. Wakyumwa ũũ tũendete wa matukũ 17, metho maitũ twĩelekelya nthĩnĩ wa kaũnti ya Masakũ na ũsisya matambya ala Mwandu Mũkumwa, ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Wavinya Ndeti, ũvikĩĩte kwondũ wa kwaĩlya mathayũ ma andũ a Masakũ. Tũikunĩkĩla mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o, kĩw'ũ nĩ thayũ. Kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ, silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩseũvĩtye mĩng'eeto kana ngome mbũsĩnĩ syĩ kĩvathũkany'o, kwĩnza masilanga na ũthengeesya kĩw'ũ kwa nzĩa ya mĩveleki. Ai o w'o, matambya aa nĩmaĩlĩtye nĩma nthĩnĩ wa kaũnti ya Masakũ, asya lĩu mesanĩ, mũingo ũyũ ũngĩ, mbesa iisyoka mĩvukonĩ, maũndũnĩ ma ũiiti, kuma ndawa, mĩio ya ũthũkũmi, na kwaĩlangya kwa masivitalĩ. Kĩsomo nthĩnĩ wa kaũnti ĩĩ ya Masakũ kĩ mbee, iisĩ ũsiitĩwa nĩ ũthĩĩka lĩu, iivika ilasinĩ, iyĩthĩa mama e mbee. Amanyĩw'a maitiana na kĩsomo kĩĩ kya ũkua lĩu mayĩthiana na mũvango wa ũmatemeleela ũtũĩka yĩĩ ungu wa walany'o wa Machakos Youth Service. Oyu kaũnti ya Masaku nĩkumĩla nesa nthĩnĩ wa makanyw'a ma aingĩ maũndũnĩ ma kĩ-spoti, iwanza nzeũvye na ntheu nesa, o kũu mĩvango yĩendee na kũiwa kwondũ wa kwaĩlya inengo sya ana ma Masaku. Nĩ kana tũthiane nesa ĩũlũ wa matambya ala mavikĩĩtwe nĩ silikalĩ ya kaũnti ya Masaku kwondũ wa kwaĩlya mĩkalĩle na mathayũ ma andũ a Masaku, tĩkomane wa kyumwa ũũ wa matukũ 17 ma mwei ũũ wa 8, mwaka ũũ wa 2025, kwambĩĩa saa 2 sya ĩa mawĩoo, vaa Mũtongoi TV. Lilikana, kĩlungu kĩĩ kĩũka kwaku kwondũ wa ũseo wa silikalĩ ya kaũnti ya Masaku, ungu wa ũtongoi wake Ngavana Mwandu Wavinya Ndeti. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa, City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710 65 65 65, kana 0733 28 28 49. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, nũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ene nthĩ na ala nĩ atandĩthya sokonĩ wa kwa Mwaũra Matũngũlũ ya ĩũlũ nĩmateta kumana na ũvungũlu wa mũuo kwĩkinya isionĩ syoo masaanĩ ma ũtukũ. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya sokonĩ ũsu, Mailu Ndaka. Atandĩthya aa nĩmawetaa ta vena nguthu ya amũika yĩthĩĩtwe ĩitembea masaanĩ ma ũtukũ na kũtũla nduka na maovisi. Ĩngĩ nĩmatũla mũtĩ maovisaa ma volisi kĩsesenĩ kya kwa Mwaũra, maiweta kana maovisaa aya mayĩthĩĩtwe maitwaĩĩsya mũsako. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Ene nthĩ aya maweta kana maũndũ ma ũng'ei maendee na kwongeleka isionĩ syoo, vala nduka mbingĩ sya maũndũ makonetye ũtandĩthya ivikĩe ũtũlwa na kũng'ewa malĩ na kũtia atandĩthya maitala wasyo. Atransfaiwa pano oko angĩ, na wesa ĩthĩa ti ta meũthũkũma ũndũ corporal ũnaorganize wĩa wake. Kwa kĩtumi kĩu, yu vaumĩlĩte ũng'ei mwingĩ mũno vaa kwa Mwaũra. Na wesa ĩthĩa ũng'ei ũla umĩlĩte nĩ ta kyumwa kĩĩ kĩthelile. Mbaa yĩ vaya nĩnavunziwe yĩtawa ata mbaa ĩno? Ndabrini, nĩnavunziwe yoyo ũtukũ. Ĩso, ũmũnthĩ ti Friday, nĩasya wa katatũ wĩoo. Nduka ya Mister Wambua vaa nĩnavunziwe yoyo. Hospitali yitũ vaa dispensary yĩtawa Kaseve ĩnavunzwa nayo yoyo gas, mũtũngi wa gas na ikombe ila staff matũmĩaa. Wĩoo ve kĩosiki kĩvunziwe kĩngĩ navu mbee. Kwoou ũng'ei ũkĩte ũkesa ĩthĩa ta wa kĩla mũthenya vava. Ve nguruvu ĩfomĩtwe nĩ imwana ya kũya, na yoneka ĩendee na kwĩana kĩla mũthenya, kwĩana kĩla mũthenya, na kĩla kĩvo nĩkyo twĩtie meeting ya ũmũnthĩ. Nyie ta chairman nĩũngamĩte katĩkatĩ ya wananchi na asikalĩ ala twĩthĩawa namo. Wĩsa ĩthĩa nĩtapatanisha. Wananchi mena complain. Measya asikalĩ mayũkũna patrol ũtukũ. Asikalĩ ati. Ti maũndũ kyonthe ũkwĩw'a vena nguthu sya mũika syĩthĩĩtwe ikwatĩanĩa na kũtembea masaanĩ ma ũtukũ, kĩndũ kĩla meũta kyothotheewe nĩ ene ilavu kũvingũa masaa maingĩ, o na angĩ kũkyaa maendeeo na ũthoosya. Nguruvu ĩfomĩtwe nĩ imwana ya kũya, na yoneka ĩendee na kwĩana kĩla mũthenya, kwĩana kĩla mũthenya, na kĩla kĩvo nĩkyo tĩtie meeting ya ũmũnthĩ. Saa 5 ndio tulisema hapa sokoni hakuna kutembea hapa sokoni, na wanasema ene mbaa customer syoo menũkaa ila syamina ũkĩ, nũndũ mũndũ e mbaa ekwĩa mbeteela vu nza, na enda imweteela, imweteela. Ĩla ĩkola ũkĩ now'o kwĩkwata, nĩw'o makenũka. Kwoou movement sya boda boda nĩ mbingĩ vaa. Ũmbano ũyũ yu tĩĩtĩte wa malĩlĩo tũkũlye tĩĩka ata. Kwoou tĩenda wĩsĩthya ta eka asikalĩ nĩmathũkũma wĩa ũla woo, na itũ raia tithũkũma ũla witũ. Na ũmwe witũ nĩ takũlya ene business ta ala mena nduka vaa, wĩthĩe maandĩkanĩa ma watchmen, nduka ta inya ikakwatana ikaandĩka ũmwe. Ĩngĩ nĩmatũla mũtĩ maovisa ma volisi ala methĩĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Kwa Mura, maũtata matethĩtwe maitwaĩsya mĩsako masaanĩ ma ũtukũ na nĩmalelete nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Incident sya asikalĩ vaa nĩ mbingĩ mũno. Nĩkwĩtha woona mwathi mwa ripoti vaya volisi, mwamina ũripoti, maikwĩa nĩtwĩsa ũchungusa. Kana wathi ũripoti, mavinda ĩngĩ natwete kĩveti kĩngĩ kĩũyĩwe ngũkũ. Ũmwe ambĩa nyie mwene, ambĩa, "We nde inya wĩ vava, nde kĩveti kĩ vava, na saa syake sya ũkoma syavika, we wathi ũkoma." O ĩndĩ ithyĩ twendaa ũkoma saa 5. We mwene asya vo, ona maikathũkũma vava. Na twethe twoyĩwa, tũkũnĩae ũla mũnene woo ũkomaa Kĩambu, oke ashughulikie shughuli isu mo, ti wĩa woo. Kwoou tũikwenda OCPD wa Malaa atũtetheesye ũvoo wa asikalĩ aya, twetewe asikalĩ aseo, ta Corporal Munjuri waĩ vava, twenda asikalĩ mailyĩ ta asu. Na maeka ũtwĩa, nũndũ vai kĩndũ tũmanengae, menda tũkamanengae mbesa, tũkatindaa tũmaongete, ii sya monga ĩ, syuma va? Twasya nesi weka mota kanĩvya 50. Tamwĩthĩa vu nzĩanĩ, ĩla 50 nĩwosa. Kĩveti kyake kĩthi ũya kĩna syana. Na kumana na ũvungũlo wa mũuo yu nĩmesĩ kwa kana ve amwe ma mũika kana nzangili syĩthĩĩtwe iyuma nza wa kĩsio kĩĩ na kũka ũtwaĩsya ũng'ei isionĩ syoo. Nĩ locals na menda angĩ kuma nza. Na ĩsu nĩona, nĩosa kwa example, ve mũndũ watwĩa imwana sitũ imwe syĩnũkĩte wĩoo saa 5 ila mbaa syavingwa, nĩmakomanie na angĩ matamesĩ. Andũ atano matamesĩ. Na mamea, "Nyinyi, hatutaki kuona watu hapa after saa 5. Hatutaki kumuona huko after saa 5." Which means hawa ni watu wa kutoka nje. Yeah. Kwa hivyo kuna watu wa hapa na kuna watu kutoka nje. Yep. Kaũndĩnĩ ya Masakũ kwa Mura Matũngũlũ ya ĩũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩlekany'a na maũvoo asu, mboya sya kĩla mwaka sya ngwatanĩo ya aũme Akatoleki kana Catholic Men Association Kenya, na ila syĩtae vamwe aũme kuma kaũndĩ 47 vaa nthĩ ya Kenya, nĩsyatwaiwe kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium mũsyĩnĩ wa Masakũ. Mboya ii syatongoew'a nĩ Bishop wa ĩkanisa ya Katoleki Diocese ya Masakũ, Norman King'oo Wambua, na Bishop wa ĩkanisa ya Katoleki Diocese ya Kitui, Joseph Mwongela. Nthĩnĩ wa mboya ii, Bishop wa Katoleki nĩwakũlya aũme maendee na kũea syana syoo kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na kwĩvathana na mĩtuo nthũku ta ũnywi na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ũla ũendee kwĩkathĩĩa. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aineena mboyanĩ ii sya kĩla mwaka sya aũme ungu wa ngwatanĩo ya CMA, Bishop Norman King'oo nĩwaelesya kana aũme nĩmaĩlĩte kwosa wĩa wa kũea na kũũngamĩa mũsyĩ na ũito. Shuhudia watoto na kuwa pamoja nao. I've always said, na nitasema tena, it takes a man to make another man. What are you doing to your boy child? Wamefunga shule. What are you doing? Do you have time for him? Ama unasema, "Nishakulipia fees, nimekupea hata simu, you know, smartphone. You come home, you have no time for him." I think that's a big gap. He needs you, he needs you. He needs a man's hand on his shoulder to steady him up. Tumekubaliana? So it's a time of crisis for the family and a time of crisis even for our country. Change is coming very fast. We still have the traditional families. We still have our traditions. How do we marry them with the changing times? Yes. Wacha niongezee wanaume tulio hapa. Mkiniuliza, wanaume, I think it's a disservice to our children when we don't teach them our mother tongue. That's a big robbery. They lose their identity. And I think we need to take that very seriously. Watoto wetu wasipoteze lugha ya mama. That's their identity, it's their right. Ĩvindanĩ yĩu nĩwendaa kana kaũme ketaanwe kuma ũnyw'ĩnĩ wa kĩtai na mĩtuo ĩngĩ ĩla yĩendee na kwĩyũkĩlya. Elesya kana nĩvatonyeka nzyawa sya ĩvinda yũkĩte ikaa ethĩwa mĩtuo ĩsu ya ũnywi na ũtũmĩi mũthũku wa ndawa sya ũmila ndwĩlũngwa. Na nĩtwĩsĩ kana mĩsyĩ yĩ vinya nũndũ ũmwe ne kovi ya yela. Nĩteew'ana? All agree that the boy child is in crisis. In many communities, look at the drunkards we have in the marketplaces. I'm yet to see girls and women. Maybe wanakunywia mahali zinauzwa, but I don't think so. There is a crisis among our boy child. How are we going to deal with that? Pengine mkirudi Lokichogio, Kakuma, Bungoma na kwingine na Mombasa, you have to look for a way of dealing with this crisis. Kijana anakunywa pombe, badala hata ya kulala kwa kitanda anaanguka chini. Sasa tutapata wajukuu wapi? Wale wamekula hiyo kitu, tunajua ya kwamba they are incapacitated. Na hata ukisalimia yeye mkono, huko baridi ni kama kanyoka. We have to look at that. Ũmbano ũũ waete aũme kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya ala makomanĩa vaa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu yake Daniel Mwongela nĩyo ĩkũtwinĩĩa vilingi wa maũvoo, na twenda kwosa o maũsũngĩo elĩ. Ve mũndũ wĩtwa Charles kuma Ilovi aĩtye kana Kalonzo tosha, Kasongo nyumbani. Na ũngĩ eĩtwa Ben wa Makau kuma Kitui Central akasya Rigathi Gachagua ndio dawa ya KK. He is fit to lead the opposition. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu. Saa 4 syatilĩka ndatĩka 2, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Waetwa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti, ngĩtetheanĩsya na Sharon Ndinda, na kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.